aga miks me just siia praegu lähme? Paulimaa on see ja siin on selline lugu, et see on Emajõe ääres. Siin on kotkapesad ja siin on puutumatu loodus. Ja me vaatamegi, et see on ideaalne koht, kus on küll matkata, aga ka linnuvaatlus, torn, fotograafia huviline, matkahuviline, loodushuviline. Selline koht just, kus kui tahad rahu ja loodus, siis see on ideaalne. Et see on selline koht, ütleme niimoodi, et kui siia tuled, siis ununevad sul kõik mõtted või sellised ära, need jäävad sulle mujale maha. Sa oled nagu vabas looduses, ütleme, kas sa tuled siia kalale või tuled lihtsalt siia jalutama. Eriti mulle meeldib siin käia, ütleme, kevadel. Kas jää hakkab minema või siis on ära läinud juba, siis on selline huvitav, kus öelda, nagu loodus tärkab, et siis annab see nagu elule nagu powerit juurde või kuidagi selline hoopis teistsugune on see asi. Ja siin on näiteks häsiniinid siin kasvavad ja õitsevad, neid käin pidevalt vaatamas. Et see on jah, minu jaoks on selline emotsionaalne koht, et nagu aeg jääb seisma vaata. Jah, et see on jah. Nii kalal käid kevadel, kas seda lindude rännet siin ka oled jälginud? Kindlasti lindudest on siin, ütleme, praegu ma eriti ei näe, aga just kevadeti on seal kurvi nurka lõppu jääb nagu või. Tolles tekib siis nagu, kus öelda, nagu üleujutatud piirkond, seal on nagu soot või sopik tekib. Et seal on väga palju veelinde tegutseb. Et ühesõnaga siin on suurepärased võimalused harrastada loodusturismi? Otse loomulikult, Et see oleks tegelikult väljund, mis nagu tooks rohkem väärtust Valgamaale, kui need monstrumid siia mõnekümneks aastaks. Ei, kindlasti. Meie praegu oleme Valga vallas, eks ole. Teisel pool jõge algab, kohe on Tõrva vald. Ja ütleme niimoodi, et kui need tuulikud siia tulevad, et valla dokumentides jookseb mõjupiir, sealt, kus jookseb valla piir. Aga tegelikult mõjud ju uletavad igatepidi ka valdade ja maakondade piire. Et nii nagu lind ei tunne sul vallapiiri või loom, ei tunne sul ka selle tuuliku mõju vallapiiri. Mida kohalik kogukond on teinud? No praegu rahvaalgatus oli just, aga praegu tegelikult võib-olla kõigepealt ütleks seda, et see info, mis nagu selles eriplaneeringuga mõistes nagu oleme kätte saanud, et me oleme nagu kuidagi nagu kangutanud seda välja, et kui sa ise ei ole selline aktiivne, ehk siis, et ma ise pidin ka lausa valda kirjutama, et palun mind kaasata, et tegelikult mulle niimoodi otse ei teatatud ja kogu seda ülejäänud infot ka, et mida tehakse, millal tehakse, eks ole, millised üldse meie nagu siis, kuidas ma ütlen, millised meie väljavaated on, et see on selline hästi ma ikkagi ütleks, et see ei ole läbipaistev ja see on pigem nagu selline kangutatud meie poolt, et me tahame nagu teada, siis me peame mingid küsimusi saatma kogu aeg. Ma olen seoses rahvaalgatusega käinud ka ja rääkinud inimestega. Osadel ongi hirm ja neil ongi selline tunne, et aga me ei saagi mitte midagi teha, et nüüd nii ongi. Aga meil oli jah, et 2 korda on isegi rahvaalgatust tehtud, allkirjastatud. Registreerisime ka siis MTÜ Uniküla kogukonna seltsina ära, et rohkem siis jõulisemalt nii-öelda siis tuua neid kohalikke väärtusi ka kaardile, sellepärast, et kui alguses oli teada, et see 100% tuuliku tööstus tuleb rohealadele, ehk siis rohetuumikala ja rohekoridor, 100% alad tulevad, siis ei pööranud keegi tähelepanu ka sellele, et on justkui inimesed elavad siin, et on asustus, sest et ühes dokumendis oli lausa öeldud, et asustus puudub, et jah, meil on hajaasustus, aga meil siiski on. Tegelikult on palju väärtusi, mida ei ole kaardistatud, ka see keskkonnamõjude analüüs oli väga selline pigem pealiskaudne. Oota, Paul, kuule, kas ma sain õigesti ära, et üle jõe on kohe see Randsi looduskaitseala? Nagu ma kuulsin, just sain sellest. Oota, aga see rohekoridor ja see rohevõrgustikuala, see on juba ka tegelikult selle samale kuulub siia, eks ole? Ja. Ehk kui kaardinalt vaatame, siis see on kõik see Emajõe äärne, see on kõik rohevõrgustikuala. Ta on ju loodusväärtus, eks ole. No ta on sidus teistega, et sa ei saa ka ära killustada seda. Ja mööda seda väikest Emajõge rändavad ka linnud. Lindude rändekoridor. Aga mis siis saab, kui need tuulikud siia tulevad? Kas linnud saavad siin üldse rännata?
Vaevalt. Kas nad siis muudavad oma trajektoori või? Ei, no eks nad lendavad ikka, näiteks teisest küljest, et haned on sellised, need lendavad kõrgemal, kuskil 300 meetri kõrgusel või isegi natuke rohkem. Aga näiteks luiged, need on täpselt sellise kõrguse peal nagu see. Nagu need tuulikud on ka ju väga kõrged, 270. 270, jah, et selles vahemikus kuskil 150-200 meetrit lendavad need luiged kusagil. Aga arendaja ütles meil ühel koosolekul, et tuulikud pannakse seisma, kui ränne toimub. No aga alles täna hommikul lugesin, et Norras pidi veebruarikuust siiamaani tuulikud seisma. Sest linnud on või? Ei, lihtsalt elekter on nii odav. Tõesõnaga kõik on see suur jama. Näiteks meil on Matsalu on suur lindude kogunemisala. Aga teine on ju seal Riiast edasi see Kuramaa, need sood ja värgid. Ja siit on ju otse lend sinna välja praktiliselt. Ja osa läheb siis Leedu peale ka veel nii, et sinna jagunevad kuidagi seal Valgast edasi. Aga siit see nagu sinna Soorusillani võtta niimoodi, või Tõlliste sild nagu nimetatakse teda. Ja Võrtsjärvest on ainult trass siit ongi. Aga mis siis need praegu need ornitoloogid ütlevad kogu selle olukorra kohta? Mina kirjutasin sellele ornitoloogia ühingule. Aga nagu mina aru saan, et nendel on ka suukorra päe pandud. Kas nii nagu Kotkaklubilgi? Jah, täpselt samamoodi. Väga kurb. Metsatervendus ju saab maa renti selle Sanli käest. Ja see on praktiliselt selle arvestatud toodangu järgi, siis on 1 miljon aastast tuleb tal see. No, et ühesõnaga see on äri. See on lihtsalt äri. Ükskõik kust otsast vaadates on see lihtsalt äri. Aga mis on nagu point on see, et riski võtab kohalik elanik. Riski saab kohalik elanik täiega enda selge, sellepärast ei vastuta arendaja, ei vastuta riski, vaid talle antakse see risk. Ja, aga sest tema on ainus, kes maksab oma kinnisvara hinna langusega, oma tervise hinnaga, oma elukeskkonna, looduskeskkonna hävimisega. Kohalik elanik saab kogu riski. Me praegu oleme siin. See talu koos nende loomadega on siis see koht seal. Vaata, kui sa näitad. Ja need tuulikud tulevad siis sellest talukohast ligi kilomeeter. Et ühesõnaga selle metsa kohale jäävad need tuulikud. Nüüd siis see tuulikute ala. Tuulikute grupp sinna on siis 6 tükki planeeritud. Et siit linnulennult siis ütleme 1,5 kilomeetrit. Et ühesõnaga 6 tükki siis on nagu selles suunas. See Õru suund, jah? Jah. Me elame siin keskel, Uniküla keskel, eks ole, 1, 2, 3 erinevat gruppi. Me olime siin selle grupi juures ja siis nüüd me oleme siin tee peal ja nüüd me vaatame nagu selle grupi poole praegu. Võib-olla miks sina kandideerid? Mina kandideerin selle pärast, et süda valutab meie looduse pärast, et tahetakse ära rikkuda tuulegeneraatoritega. Elan küll Valga linnas, aga maakodu on mul siin Tõrva vallas, siit üle jõe kohe. Tahtsin rahulikult elada seal, aga ei lasta, kui neil õnnestub püstitada neid praegusel hetkel vist 18 tuugenit, esialgne oli 23, 300 meetri kõrgused, et see ikka rikub meie looduse ja et jääb teie selline tunne, et kõik uuringud tehakse arendaja kasuks. Et nende uuringutega võiks ka nii ettevaatlik olla, et see energia on, kasutegur on nii minimaalne ja see ainult tehakse selleks, et täita rikkurite taskut, mitte inimestele anda mingisuguseid soodustusi või mis iganes või teha elu paremaks siin piirkonnas. Ja et me oleme praegu siis sellises kohas, kus omanik on hakanud ehitama ja korras hoidnud seda kinnistut, et eesmärgiga siis turismitalu rajada. Et siin on juba näha ka, et väga hea ja väga suur potentsiaal. Emajõeni on 3-4 kilomeetrit ja kinnistu ise paikneb väga ilusas kohas. On ka ajalooline magasjaid siin Taamal ja põlisloodus. Et potentsiaali on.
lähimad tuulikud jääksid siis kilomeetri kaugusele, et iseenesest see ei pea ütlema, et see nullib kõik ära, jah, see nullib kõik ära. Tegelikult täna on see, et kui need tuulikud tuleksid, siis müratase on vähemasti 35 detsibelli, et vähemasti paberi järgi, mis päriselt on, eks see on ilmselt teine asi veel. Nii, see poehoone on endine külapood, mis on ehitatud ja siia toodud. See vanasti oli siis endine talumaja, mis on veetud siia. Siin siis on nagu palkidest kokku pandud ja uuesti siia üles ehitatud. See jääb nagu pere omandisse ja poeg tahab seda nagu endale nagu elamuks teha. Ja võib-olla ka midagi nagu turismi taolist või... Mismoodi sa seda tulevikku siin planeerid? Ja siis ei ole siin tulevikku, siin ei ole kellelgi enam tulevikku, kui siia tuulikud tulevad või mingisugused ümbruskonnas kindlasti keegi tahaks veel midagi teha. Sellepärast siin on all on ridamisi majuna, mis tegelikult seisavad tühjana. Siin soo taga näiteks on 3 talune, üks on ainult kasutusel, et kindlasti on, teised oleks ka võib-olla huvitatud. Kas sellel üldse enam mõtet on, sellepärast see pärsibki, et kui siia tulevad keelualad ja igasugused muud asjad, et siis sureb küla täielikult välja. Koosolekuid on olnud Õrus on, koolimajas olnud, siis on Sirgulinas on olnud, et põhimõtteliselt on see asi niimoodi, et kui mina läbi kellegi seda infot ei teaks, siis mulle otseselt keegi seda ei ole nagu ütlenud. Et see info on piiratud. See on külal ongi see elutähtis infone. Et mis kaasneb selle nende tuulikutega, kuidas need tuulikud, kuhu nad tulevad, võib-olla paljud inimesed ei teagi üldse, kuulevad esimest korda. Et nüüd on Uniküla keskuses, kus on noor pere endale uue maja ehitanud vanaisa talu koha peale, mis enne maha lammutati. Ja nüüd siis säetakse siin haljastust ilusti paika. Aga muidugi, mis mõtted pärast tekivad jälle, et kui need 3 tuugeni parkisi ümber ringi tekivad. Et praegu juba mõtlevad hirmuga selle peale. Et mina olen siin elanud Unikülas ja selles majas 45 aastat. Et siin on alati olnud hea ja rahulik elada. Ja on siin ka väga ilus loodus elamiseks. Aga nüüd see kindlasti muutub, kui siia tulevad tuulepargid ja hakatakse tuulikuid ehitama. Et minule tulevad need kohe lauda taha 3 tuulikut ja igapäevaselt vilguvad ja teevad müra, et see elukeskkond ei ole enam see siis. Ja ka praegu lendavad siit üle hanede parved ja varsti kured ja luiged ja ka nende elu saab rikutud olema. Ja kevadeti, kui toimub tagasiränne samamoodi, et linnud võivad hukka saada palju ja ka vigastada ennast seal vastu tuulikuid. Need, et mina olen tuulikute siia ehitamise vastu metsadesse, et see rikub väga seda loodust ja elukeskkonda kõikidel lindudel ja loomadel, metsloomadel ja ka inimestel. Ja ma nii väga loodan, et neid siia ei tule. Et me seisame siis praegu Uniküla keskuses. Siin on tegelikult on see puhkemaa ja see on vana mõisapark. See mõis oli niimoodi, et tee tuli siis ajalooline tee on siin täitsa olemas, jookseb siiani.
ja mõis ise oli siis selle kollase maja asemel, mis siis kõige kuulsam omanik oli siis Magnus Barclay de Tolly, nii kuulsat baltisakslast väejuhti annab otsida. Tahan märkida, et see mõis oleks tegelikult ka olnud edaspidi mõis, aga kui ta eestistati, siis oli siis mõisakool ka, kus ka minu vanaema on õppinud tegelikult ja pärast siis Teise maailmasõja ajal põletasid siis Läti punased kütid selle mõisa maha, siis kättemaksuks metsavendadele, Eesti metsavendadele, kes siinsamas metsades olid ja võitlesid siis eestluse eest. Et selline vägev ajalugu on, et täna on ka siis mõisapark on säilinud, tõsi, siin on palju puid alles, juba on alles, aga on ka maha kukkunud ja taamal on ka see suur tammeallee, see on siis ka ajalooline mõisa allee, mis siis läheb sinna Make poole, kus siis oli Eesti ajal ka mälestati siis nii-öelda Hiie kohal käidi ja oli selline südames koht. Et kui need tuulikud nüüd tuleksid ja ümbritseksid Uniküla, siis tegelikult täna enam me ei saaks siis rääkida siin tulevikus kuivõrd kogukonnakeskusest, kuivõrd puhkealast, sest kõik üritused, mis tahavad saada rahu, mis tahavad saada puhkamiseks ja lõõgastamiseks seda külaplatsi jaoks vajalikku, siin teha enam ei tohiks, vastavalt sellele, et tuulikud siis esimese kategooria järgi, mürakategooria järgi vastavalt atmosfääri seadusele ollakse lihtsalt seaduslik piirang. Ja et meie ülesanne on siis see tegelikult, et meie saaksime seda pärandit, mis siin on ja mida vanemad inimesed siis meile edasi andsid, rääkida ka tulevastele põlvedele, ka Eesti iseseisvus, kogu see eestluse teema, kogu see haridus, Kuulpaars on siit pärit, kes on siis laulud, eks ole, kirjutaja, eestluse eestvedaja, samuti Hans Einer on Kingu talust lähedalt pärit, tema oli siis Valgas eestikeelse kooli siis pikaaegne juht. Kindlasti tuuletööstuse tulemine viib kinnisvara hinnad alla. Noored pered ei taha siia kolida. Täna ka minul 2 lapsega kindlasti ei ole soovi istuda tuuliku all. Ja täna me näeme seda, et Uniküla lähealadele tegelikult on tühja maju, aga siia kolivad ka inimesed, kolivad ka haritud inimesed ja hästi suur potentsiaal on tegelikult ka loodusel, et linnud, loomad, aga eelkõige tõesti linnud, siin on nahkhiiri, sisalike kaitse all olevaid linde, linnuvaatuseks tohutult head alad, kõik rändekoridoris tegelikult oleme, et potentsiaalsed nii-öelda loodusturism, matkarajad, siin on ju väike Emajõgi, paadiretked, et sellel kõigel on siin hästi-hästi suur potentsiaal. Suur piirang, mida siis tuuletööstus tekitab siis elamu ehitusega seoses, et sisuliselt tekivad alad, kuhu sa ei tohi ehitada, sellepärast et müra. Ja täna on meil väga suur hulk, suur territoorium, kus on, mis on erakätes, kus on inimeste, emade, isade, vanaemade, vanaisade talukohad ja reaalsus on see, et sa ei saa, see lihtsalt seadusest tuleneb, sa ei saa ehitusluba ja see on see suur piirang, mida tuuletööstus paneb peale. Me soovime kaasatust rohkem, me soovime, et meie kogukonna sõna oleks ka kaalukas, sest meie elame siin ja meie päralt on see, et ettevõtlus, noored pered, kes me tahame tulla, panustada ja tegelikult on väga paljud, kes tahavad panustada Valka ja Valga valda. Et praegu ei arvestata ja ka kohaliku ettevõtja tasandil, väikeettevõtja tasandil tegelikult ei arvestata.